Nýja árið byrjar með stæl á stöð 2 sport og við höldum áfram að bjóða upp á alltaf besta og vinsalasta íþróttaefni sem völ er á. Hann komin að inn á hálfan völlin. Hann brjála. Það allir sér svo. Tilþrifin höldum þessu bara gangandi. Ég er alls ekki í sammálaði. Ég er frábær. Gott fyrir dildið. Nina Teiro hér, skorar hann! Cristiano Ronaldo hér hér, sjötta markið! Stöð 2 Sport, besta sætið.